Sanibonani, ngizonifundela inganekwane namhlanje ebizwa ngokuthi uNanana kaSelesele. Asingene. Kwasukasukela. Kusadliwa ngoludala kwakukhona inkosikazi igama layo kungu uNanana kaSelesele. UNanana lo wayakhe eduze kwendlela. That's a pathway. Ngelinye ilanga wahamba uNanana waya ensimini eshiya abantwana bakhe bebodwa jwi ekhaya. Kwathi nya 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 esahambile. Kamumva kwafika indlovu idlula ngendlela. Yayilambile kakhulu. Yama yathula. Ithe isuka yase ibuza abantwana bakaNanana ukuthi bangabakabani. Baphendula abantwana bathi singabakananana kaSelesele owakhe endleleni ngabomu ngoba ethembe ubuqili nobugqokolosho bakhe. He, yamangala indlovu yansondo. Yathula isalokhu igqolozele abantwana bakaNanana. Yathula swayi. Ithe ithatha yathi, we bantwana, we bantwana. Nithe nizalwa ngubani na? Baphinda njengasekuqaleni abantwana bathi, singabakananana kaSelesele owakhe endleleni ngabona ngoba ethembe ubuqili nobungqokoloshe bakhe. Yathukuthela ke indlovu yaze yathelwa ngamanzi. Yasuka lapho yazitshela ukuthi onanana laba izobafundisa isifundo. Ngempela yathatha okungabantwanyana yakuthi xhakathisi yasho yakumimilita ikumimilita konke kanye kanye. Yaqeda yazihambela ngesisu sayo esimapakaza. Kwaqhubeka isikhathi, saqhubeka saqhubeka waze wabuya uNanana. Uma efika ekhaya aqalaze ngapha nangapha nangapha ethi uzobona abantwana bakhe, phinde ababone, amemeze bantwana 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 kuze kuphele nezwi. Her voice disappeared. Phinde abantwana basabele pum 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 aze agcine esezwile ukuthi kudlule indlovu lana yedlula nabantwana isibamimilitile. Ahlale phansi uNanana asikhihle aze athi kodwa ngabantwana bami abahle kangaka kanti ngangibazalele indlovu yini mina? Wakhala wakhala wayesecabanga isu uNanana. Ya, wacabanga uNanana, wasuka wathatha izinkuni wazibophela kuye emzimbeni, wathatha nezitsha, wathatha nocelemba, that's a big saw, wayesethatha nozwathi wangena indlela, wahamba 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 elokhu ethi ngizoyithungatha ngize ngiyithole indlovu edle abantwana bami. Wahamba ke, wahamba wahamba waze wahlangana nenyathi. Wayesethi kuye, Nyathi, nyathi, ngitshele indlovu edle abantwana bami. Inyathi yama yamlalela, yalalela. Yase isimphendula ithi, ile kude emachibini ezindlovu lapho lina khona ngezikhemezelo. Yasuka lapho yathi shingithi yahamba. Waqhubekela phambili uNanana, wahamba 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 waze wahlangana nempunzi. Wayeseyimisa impunzi ethi kuyo, Mpunzi, mpunzi, ngitshele indlovu egwinye abantwana bami. Impunzi yama. Yalalela. Yadonsa umoya. Hey, yayisiphendula ithi le kude emachibini ezindlovu lapho lina khona ngemikhemezelo. Yanele yasho kanjalo impunzi nayo yathi shingili yahamba. Wahamba ke uNanana. Wahamba, wahamba, wahamba waze wahlangana nemikhombe. Wathi ngibonwa yini? Wayesebuza ethi Mkhombe, mkhombe, ngitshele indlovu egwinye abantwana bami. Wama umkhombe walalela. Wamlalela. Ey, umkhombe wamdabukela ngoba manje phela wayesenesimimithwane. Ngoba esekhale kakhulu enesimimithwane uNanana. Qede wathi ile kude emachibini ezindlovu lapho lina khona ngemikhemezelo. Bama babukana oNanana nomkhombe. Uthe usuka umkhombe wathi shingili behlukana. Wasuka lapho baqhubekela phambili uNanana. Wahamba waze wafika endaweni lapho kwakugcwele khona izindlovu. Kukhona namachibi. Nezulu lina ngemikhemezelo. Wasuka uNanana waqonda kuzona izindlovu. Wagqolozela enye, wayesethena kuyo. Ndlovu, Ndlovu, ngitshele indlovu egwinye abantwana bami. Yathula du indlovu. Ithe isuka yathatha yathi, "Wo, mntanomuntu, uyakuyibona indlovu leyo ngesisu esingamankumbu." Wasuka uNanana waqala wazihlolisisa zonke izindlovu. Wabuka. Wasuka kwenye waya kwenye. Uthe esuka wazithela kwenye indlovu esisu simabhaklaza simankumbu. Wayihlolisisa, wayihlolisisa, wayesethi kuyo, Ndlovu, Ndlovu, ngitshele indlovu egwinya abantwana bami. Wayibuka iziqwini zamehlo le ndlovu, nayo yamjamela. Kepha yazithulela nje kuphela, yambuka yamnyokoloza, yamshaya ngentshozi iphindelela ngoba ecabanga ukuthi uzokwethuka abese ebaleka, kanti ishaye phansi. UNanana wabelesela efuna abantwana bakhe ebamimilitile. Uthe ngoba wayebalisa, indlovu ntini yamphendula ngesankahlu yathi, ngizokumimilita khona manje, suka la. Wahleka uNanana, ade wawubamitamita, nami ngimitamite, yikhona ngiyobona abantwana bami. Washo washaya phansi ngedololwane uNanana. Ithe ukuba imbone uNanana ukuthi unenkani, yaphinda futhi yamesabisa ngokuthi ngizokumimilita khona manje, suka. Wama uNanana wayesethi kade wawubamitamita, nami ngimitamite, yikhona ngizobona abantwana bami. Hawu, yathukuthela kakhulu indlovu, yasuka lapho yaya kuNanana, yafika yamshwabadela ezwa imimilita njengokusho kwakhe, kanti ayinakile nokuthi uNanana lo uphethe zonke izinto. Uthe efika esiswini sendlovu uNanana wahlangana nabantwana nezilwane nakho konke okwakugwinywe indlovu. Wayesethatha ebasa umlilo, wayesedephuna inyama yendlovu ngomhebhe wakhe wayosa. Yadliwa yibo bonke abantu. Yaqala manje indlovu yababuthaka emzimbeni, yaze yezwakala seyithi ngamitamita umuntu ngafa bakithi. Yafa kancane kancane yaze yaphela nya. Indlovu. Basebephuma-ke onanana esiswini sayo. UNanana wabamkhulu wahlonishwa ezweni lonke. Cosi yaphela. Ngiyathemba ukuthi nithandile le nganekwane. Nisale kahle.